Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу чи диде-бубаяр, гьуьрметлу къенин чи атанвай мугьманар. Къе чун кӀватӀ хьунин себеб инал чаз виридаз малум тирвал, исятда вири Россияда кьиле физва акция «Помоги пойти учиться». И акциядик чпин еке пай кутунвай чи муниципальный райондин кьил Темирханов Саид Мусиновичаз сифте нубатда чаз еке тир чухсагъул малумар ийиз кӀанзава. Адалай гъейри, къе чун инал кӀватӀ хьунин себеб чи мергьеметлу фонд Фируза Керимовадин «Иман» фондунин представитель яз атанва чаз инал Шакир стха. И фондуни чпин патай чи къе сад лагьай сеферда, 1 лагьай сентябрдиз, сад лагьай классдиз чпин кам вегьезвай аялриз чпин патай пулунин ихьтин куьмек гунин себеб яз чун кӀватӀ хьанва, гьуьрметлу диде-бубаяр. Лагьана кӀанда, мергьеметлу фондар чи районда, мергьеметлу инсанар чи районда гзаф я. Абурукай сифте нубатда чухсагъул малумар ийиз кӀанзава мад сеферда чаз чи «Умуд» фондуниз, алатай йисуз «Умуд» фондунай чи муаллимриз, саки 95 муаллимдиз пулунин пишкешар вахканва и фондунай. Гьадалай гъейри, къенин чун инал кӀватӀ хьунин себеб яз «Иман» фондуни алатай йисуз саки зур миллиондилай гзаф пул яз, чи районда кьиле фейи кьве олимпиадада, ЦӀийи хуьруьн юкьван школада кьиле фейи физикадай Заур Алисултанова именной олимпиадада тафаватлу хьайи аялриз ва муаллимриз пулунин пишкешар вахканва. Ва гьакӀни Кьасумхуьруьн кьвед лагьай юкьван школада кьиле фейи математический олимпиада тир, инани тафаватлу хьайи аялриз ва муаллимриз, има межрайонный олимпиада тир кьиле фейи, чпин пулуналди ихьтин такьатралди аялриз, муаллимриз еке тир куьмекар ганва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава, малумар ийиз кӀанзава заз мад сеферда ихьтин мергьеметлу фондариз чи ва чи район эгьлийриз чпин еке пай кутазвай ихьтин акцийриз. Къенин акция чна ачух яз малумарзава, и сифте нубатдин гаф заз гуз кӀанзава чи муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместителдиз Оруджев Лацис Абидиновичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу родителар, играми чи балаяр. Сифтени-сифте заз алукьзавай кӀелунин йис, 1 лагьай сентябрдин югъ квез мубарак ийиз кӀанзава глава муниципальный райондин Саид Мусинович патай, жуван патай, чи администрация патай. Хьуй, гьуьрметлу балаяр, квехъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, куь кӀвалера бахтар хьуй, куь кьилел алай диде-бубайрин чан сагърай, агалкьунар хьуй. Чаз гьукуматдиз исятда ва къенлай кьулухъни сагъламвал авай, чирвал авай хъсан балаяр герек къвезва. ГьакӀ хьайила заз чиз и аяларни чи тербия гузвай, кӀваляй хьайитӀани, школада хьайитӀани, диде-бубади, муаллимди, гьабур чаз хъсан балаяр жеда, гьабурукай хьтин хъсан викӀегь аялар хкатна ийида. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, гзаф кӀвалахар ава чи районда, гьукуматдин, республикан, федеральный программайра, район программа, иллаки за квез авай лугьун, чна са шумуд школа эцигна эхиримжи вахтара, садик эцигна, исятда а кӀвалах давам жезва. Исятда цӀинин йисуз чна ахкъуда Агъа СтӀал Къазмайрин школа, еке школа, ахпа анал Герейханован второе отделениеди цӀийи школа эцигзава. Аллагьди цӀийи йисан эхирда, тахьайтӀа къведай йисан сифте-кьиляй гьам чна гахкуз кӀанзава. Анал Алидхуьрел цӀийи школа эцигна, Эминхуьре эцигна, Алкьвадрал эцигна, и кӀвалахар генани давам жеда. А меценатри чи Шайдаеври гьихьтин зурба школа эцигнава Цумурдал. Ахпа цӀинин йисуз чи проектар гъиле кьуна, гьабур чна куьтягь цӀийи школадин ЦӀуьгъа, учебный корпус ЦӀийи хуьре, ахпа школа-интернат чи учебный корпус мад чна гиле хъийизва Цумур школадихъни. Гьелбетда, дошкольное образовательное учреждение, анал чна исятда цӀинин йисуз гахкуда ДаркӀуш-Къазмайрал детский сад эцигна. Гьа дошкольное образовательное учреждение чи муькуь хуьрерани жеда. Къазмайрал инал цӀийи школа ахкур вахтунда гьанал чи гьуьрметлу Бабаев Салман Магомедрасуловича ихьтин проект авунва, детский саддин, гьа школа ачухна уже цӀийи детсад. И кӀвалахар чаз куьмек гуз чи меценатри чаз гзаф куьмек гузвайди. Ахпа Яралиев Имам Зайдиновича, Бабаев Салман Магомедович, Шайдаеври, ахпа за квез авайвал, исятда чаз еке тир куьмек гузва чи Ханбалаеврин хизанди, Фейроза Назимовнади, Керимоврин хизанди, гьабуру. Исятда абурун представительни алаз инал Шакир Фазлудинович, фонд Иманди. Гьанал абуру гъиле кьунва еке проектар животноводстводин рекьяй. И дагъда, ахпа чи полосада, зонада, Кьулан СтӀалрин, и кӀвалахар мад давам жезва. Бутхуьре детсад, школа санал эцигиз кӀанзава абуруз, еке ихьтин проект ава, клубар эцигзава. Ахпа рекьер месела хьана хьайитӀа, 3-4 километр исятда цӀи ва къведай йисузни и полосадиз кьван чи кьван асфальтирование, ам давам хъжеда. Гьа рекьер жеда чи Зугьраби хуьрел кьван, гьабурун куьмек кваз, Керимоврин хизандин куьмек кваз. ГьакӀ мад чан сагърай, чан сагърай чи Назим Играмудиновичан, чи райондин эгьлидин, гьа патахъай вуч ихьтин еке яшда аватӀани, гзаф къуьн кутуна чи райондиз куьмек гузва. Заз гьа и тӀварар кьун инсанриз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанда. Гьабуруз генани еке тир, еке тир сагъвал хьуй. Гьабурун кӀвале берекат хьуй, гьабурун балайрикай чпин рикӀиз регьят хьуй. Гьабуру ийизвай куьмек чи, амма гьам Аллагьди кьабулрай, чан сагъвал гуй гьа хизандиз. Заз чиз гьакӀ Женяди, вучиз лагьайтӀа абуру еке куьмек лап зурбади. Инал Венера Ханведиевна лагьанвайвал, алатай йисуз, икьван йисарин, гъилевай йисарин гьабуру чи райондиз гзаф тир куьмек гузва. ГьакӀ мад и куьмек администрациядани къенин инал чна жезва са ругуд хизандиз, вад-ругуд хизандиз ихьтин чна чи патайни Саид Мусинович Темирханова ихьтин куьмек гана. Гьелбетда, и месэлайра ава ктабрихъ тир, ахпа школайрин герек тир шейэрин, гьабурун патахъай чна къенлай кьулухъни куьмек гуда. ГьакӀ мад чун администрация, фондуни инал чна лагьай тӀварар кьун инсанар, чи меценатар вири гьазур я чи халкьдиз куьмек гуз. ГьакӀ мад и мад сеферда чухсагъул чи гьуьрметлу инсанриз. Инал чи Шакир Фазлудинович исятда чи 31 аялдиз, и вад сиротадиз, 36 аялдиз, ахпа вичи чпин патай еке тир куьмек гуда. ГьакӀ мад куь чан сагърай, Шакир Фазлудинович, куь фонд Имандин, куь вири чӀехибурун, виридан чан сагъвал хьуй, куь еке тир гьунар хьуй, гьакӀ мад администрация патайни, Саид Мусинович патайни чи райондин глава квез еке тир чухсагъул, чан сагъвал гуй. Салам алейкум виридаз. Квез мубарак хьуй алукьзавай 1 сентябрдин югъ, и чи физвай чи веледриз виридаз хъсан ахьтин учёныяр хьуй, фена с первого класса до аттестат къачудалди абурукай чӀехи алимар, ихьтин хъсан, самое главное, хъсан инсанар хьуй чи гьукуматдиз, республикадиз, чи хуьруьз. Аллагьди хуьрай, чан сагъ хьуй. Хъсан рекьиз абуруз ам хьуй. Чна чӀалай жеда. Гьуьрметлу диде-бубаяр, ихтияр це чаз исятда са бицӀи пулунин пишкешар вахкудай чи аялрик. Мубарак хьуй мад сеферда, балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй, чи ихьтин мергьяматлу инсанрихъ чпихъни чандин сагъвал хьуй, чеб Аллагьди хуьрай. Тарашева Халум, Чуьхверкентская средняя школа. Ханов Рамазан, Кьварчагърин школа, буюр. Ферзалиев Ферзали, Кьварчагърин школа, буюр. Савзиханов Хасан, Саидкентская школа. Чухсагъул. Сейдуллаев Вазил, Зухравкентская ООШ. Буюр. Рамазанова Мадина, Зухрабкентская ООШ. Бабаханова Рузмаг, Агъа СтӀалрин юкьван школа. Абдукадиров Загьирбег, Агъа СтӀалрин юкьван школа. Буюр. Первый класс я? Молодец. Вири первый. Базарова Сальва, Даркуш-Къазмайрин юкьван школа. Буюр. Эскендарова София атанвач. Адаз чна агакьарда. Ягибекова Илина, Кьахсугърин юкьван школа. Кьахсугъри. Авани? Ша. Илина Ибрагимовна. Асанагаев Султан, Ортастальский школа. Пашаева Асият, Герейханован сад лагьай юкьван школа. Бабаева Амина, Испикская школа. Саидова Шапери, Испикская школа. Габибуллаев Алхас, Ашагастай-Казмалярская школа. Точно отличник жеда. Кельбиев Магомедгусейн, Агъа СтӀалрин Къазмайрин школа. Маленький, удаленький. Ибрагимов Муслим, Юхаристальская школа. Абдуллаев Даир, Юхаристальская школа. Кадучев Агъарагьим, Алкадарская школа. Буюр. Аликулиева Амина, Куьрхуьрел сад лагьай юкьван школа. Кьвед лагьай юкьван школа. Юсупов Хабиб, Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школа. Алейкум ассалам. Хабиб стха. Идрисов Гьусейн, Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школа. Садрия Кура. Молодец. Асланбекова Мадина, Куьрхуьруьн сад лагьай юкьван школа. Асланбекова Мадина. Ша кван, Мадина. Бабаева Залина атанвач, адал чна агакьарда. Сефербеков Амар, Герейханован кьвед лагьай юкьван школа. Рустамова Салима, Герейханован кьвед лагьай юкьван школа. Буюр. Муслимова Айша, Новомакинская школа. Муслимова Айша. Вуж я, Муслимова Айша? Так, Муслимова Айша хьана, Велиева Амира, Новомакинский школа. Велиева Амира. Капар ядан, аял. Магомедалиева Зухра, Экендильская школа. Аял кефсуз я, директорди гахчуда, аялдал агакьарда школада. Вирибур чан сагърай, и фондар ахъайна, чи глава цӀийиз хьанвай куьмекдалди, гьина вастхайрина амукьай, чан сагъвал хьурай, агалкьунар хьурай. Загирова Нешханум, Ичинская школа. Татаров Ринат, Испикская ООШ. Спортсмен. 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 Бедирханов Адам, Эминхуьруьн школа. Мирземагомедова Севиля. Буюр, чна вуч лугьуз. Им обычный. Тоже цмур я? Ай, цмур я. Обычный. Гьуьрметлу къенин чи залда авай чи вахар, стхаяр, балаяр. Мад сеферда за еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава Керимоврин хизандиз, Сулейман Абусаидовичаз, Фироза Назимовнадиз, Назим Играмудиновичаз, ахпа Хамбала Назимовичаз, Мурад Назимовичаз, Шакир Фазлудиновичаз, чи представитель фонддин имамди. Еке тир чухсагъул и фондуниз, и за лагьай инсанриз, къуй абурун чан сагърай, агалкьунар хьуй, абурун уьмуьрда чпин фикирар кьиле авай, чпин гъиле авай вири кьилиз акъатрай. Заз чиз акъатнавай, вучиз лагьайтӀа абур чи халкь патал ава, инсан патал ава, Аллагь патал ава. Ахпа инсанрикай чи фикирзава чи халкьдилай, гьам дарвиле авай, гьам гьи патахъай хьайитӀани абуру фикирзава. Абуру гузвай садакьаяр Аллагьди кьабулрай, чан сагъвал гуй. ГьакӀ има, заз квезни еке тир сагъвал хьана кӀанзава, инал чи сквердин балаяр, аквазвани чаз гьихьтин викӀегь балаяр аватӀа, столар аватӀа, чи балаяр аватӀа. Гьабурун чан сагърай. Гьабурал чи къенлай кьулухъ къвезвай уьмуьр гила чи район еке я, ибур гила чи и залдиз атанвай аялар, чи вири районрин агьалийрин чан сагърай, чи гьар хизанда бахтар хьуй, берекат хьуй, сагъламвал хьуй. Квез чан сагъвал хьуй, генани агалкьунар хьуй, чухсагъул чи къенин и фонд имамдин векилриз. Чан сагърай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин кьил Саид Мусиновичаз ва Фируза Керимовадин Иман фондуниз, вири аялрин диде-бубайрин патай чухсагъул малумар ийиз кӀанзава. Сагърай куьн, куь чан сагъ хьуй, квез мадни агалкьунар хьурай. И гъвечӀи аялар патал икьван зегьметар чӀугвазвай гьабур патал, гьабурукайни акьуллу балаяр хьурай, виридан рикӀиз регьят хьурай. Куь виридан чан сагъ хьуй. Агалкьунар. Чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй вичиз, мадни къуватар гуй вичиз. Дуьнья ислягь хьуй, дуьньяда инсанризни сабурар гурай. И аялри, балайри зегьмет чӀугуна вичин рикӀел атанвай, мадни вичиз къуватар гурай. Чан сагъ хьуй вичиз. Вич хьтин амай чӀехибуруни вирида, я Аллагь. Спасибо большое, мне мама купит вещи. Спасибо, мама мне купит портфель, ну и сумку, ну и там всякие флажки вот такие, ну там вот такие флажки российские, ну там их надо купить. Я это знаю.